Well, 'S ann à Uibhist a Tuath a bha iad. Uibhist a Tuath, agus chuir e fios gu charaidean air fad, fhios agad, agus a chàirdean, gun robh e airson tachairt riutha leithid de latha. Agus bha iad ann an sin agus an uair sin rinn e suas, rinn e suas, fhios agad, gum feumadh iad uile falbh. Mura falbhadh iad, gum b' àbhaist gun deigheadh an dràibhear air falbh. Agus gun robh esan deiseil airson gnothaichean a chur air dòigh, gum biodh iad uile gu lèir toilichte air dealachadh ri poidhle dha na gnothaichean a bh' aca, agus ge b' e dè dhèanadh iad air a shon, iad gu lèir. Agus sin agad an rud a rinn iad. Thàinig iad uile gu lèir, agus bha iad uile gu lèir deònach air falbh na b' fheàrr na a bhith air an dràibhear air falbh. Agus rinn iad uile deisealachd airson a h-uile sìon a bh' aca, chreic, a gheibheadh iad air adhart às aonais, chreic. Agus rinn iad sin. Agus sìon sam bith a b' fheudar dhaibh a chumail, gum biodh fios aca dè bha iad a' dol a dhèanamh ris, nuair a gheibheadh iad facal a dhol chun a' bhàta. Agus porc agus min-choirce gu leòr a bhith aca airson biadh. Seadh. Agus gu chitheadh e fhèin gum biodh barailean glan làn uisge air a chur air a' bhàta. 'S e mòran dha na soithichean a bhiodh a' falbh le daoine mar sin. 'S e barailean às an robh grìs. Agus fhuair iad bàsachadh air an rathad a-null, cha tigeadh iad a-null na bu luaithe na 90 days. Seadh. Feadhainn a bhàsaicheadh nuair a ruigeadh iad cala. Well, fhuair iad air adhart glè mhath, cha robh duine aca air an robh acras no tinneas de sheòrsa sam bith. Thàinig iad a-staigh a Sydney. Agus chaidh feadhainn dhiubh sìos deas. Agus an fheadhainn eile, ghabh iad an iar 's a tuath. Nuair a, an fheadhainn a chaidh dhan a' Bheinn an Iar, bha iad supposed to be ag Irish Cove leithid seo an latha. Agus an fheadhainn a bha a' sgòradh na beinne eadar seo 's Irish Cove, bha iad supposed to be a' coinneachadh ri chèile ann an Irish Cove leithid seo an latha. Agus thachair Dougal MacCannon MacNab riutha an sin. Agus dh'inns e dhaibh an taobh eile dhen a' bheinn gun robh talamh math ann airson rud sam bith agus lèigeachan làn de bhric. Gum faigheadh tu census, gum faiceadh tu na bric dìreach nam mìltean. Agus ma bhios sibh deònach a dhol a-mach às a sin, tabhairaidh mise a-mach sibh. Agus bha sin agad far a thàinig iad a-mach à seo. Sruth an Uist, car a-nis, North Uist. Agus feumaidh gun robh mòran dhaoine ann anns an àm, airson ghabh an t-uabhas dhaoine às North Uist, nuair a bha soithichean gun dad a-mach an seo. Feumaidh, agus chaidh iadsan suas gu Beinn Bheag, Beinn a' Bhaoghalaich. Agus bha e na sheanach. Ò, cha robh e ann glè fhada. Ach bha rùm aige co-dhiù, bha an aonar de theaghlach aige anns an àm. Ach phòs dithis.